Ub, npawg Vov, koj tuaj thiab los? Kuv tuaj thiab os. Koj poj niam mob mob los ua cas koj pw koj poj niam tuaj thiab na? Kuv poj niam ces hais tsis mob mob kawg li thiab los mas npawg Vov, mob mob tsis zoo li, thiaj xav hais tias sau tej niag nyiaj qab nas tsoos qab phas tuaj mus kho nws na has. Es neb mus kho los no es ho raug nyiaj ntau npaum li cas na npawg Vov? Raug ntau kawg nkaus li na npawg Koob na, tsib choj diam os. Xa ua nws wb tej nyiaj qab nas tsoos qab phas du lug li thiab tiag. Yeej xav hais tias kim kim li kav liam tsis kho no los yuav tuag li thiab ces lam cees pees tuaj kho xwb os. Yog txhob muaj heev es uv taus thiab no mas kuj tsis xav kho thiab tsib choj diam. Tab mas yuav tuag li ces npawg, tsis xav tuag thiab ces thiaj li cas pees tuaj kho lawm xwb os. Ub, kav tsib choj diam ntag, ces yuav kim luaj li no, ntshe wb nyiaj puas yuav txaus thiab os. Tiam sis mas ntshe li cas los ntshe kawg yuav kho kom tau li lauj, poj niam mos mos zoo zoo nkauj thiab tsis xav kom poj niam ncaim yus mus li os. Yog los mas npawg, kav tsij coj koj poj niam mus kho, tsam nws mob mob heev lawm os, es kuv yuav rov qab mus tsev mus so lawm thiab. Ua li ntawd yog li ces wb mus lawm na, wb mus kho seb tag li cas es koj mam mus. Thov koj pab kom tau kuv tus poj niam thiab os, koj yuav nyiaj ntau npaum cas kuv mam li muab rau koj. Koj tsis txhob txhawj, tuaj txog kuv lawm, kuv mam li pab kom tau. Tiam sis ua ntej uas kuv yuav kho no, kuv xav tau li ntawm li tsib choj ntag na. Ua li neb puas muaj muab rau kuv thiab? Yog hais tias neb muaj, kuv mam li kho. Wb muaj kawg, kuv twb npaj tau tuaj lawm, thov koj kho kom tau kuv tus poj niam thiab. Yog hais tias neb muab nyiaj raws li hais, tsis txhob txhawj, kuv mam li kho, yeej yuav zoo xwb. Ces thaum uas kho tag, nkawd ib niam txiv kuj maj nroos rov qab los mus tsev lawm. Cov ua niam ua txiv thiab cov hlob sawv daws, yog hais tias peb lub zos pheej zoo li no tas li xwb, ces peb yuav nyob tsis tau lawm na. Yog hais tias nej sawv daws tsis nrhiav dab tsi los daws tej teeb meem ntawm no, ces peb yuav nyob tsis tau rau lub zos no lawm, vim rau qhov hais tias cov neeg nyob peb lub zos no twb tuag yuav tag lawm. Yog hais tias peb sawv daws tsis muaj siab daws tej teeb meem ntawm no, kuv xav mas ntshe peb kav tsij khiav mus nyob rau lwm lub zos xwb ntshe yuav zoo dua. Peb sawv daws los yeej tsis pom qab yuav hais lo twg li lawm thiab tiag. Peb los yeej tsis paub li hais tias ua li cas nyob nyob es ho yuav muaj tej teeb meem ntawm no los thiab, yuav mus muaj tej kab mob phem ntawm no los rau hauv peb lub zos thiab no na. Cov niam ua txiv thiab cov txiv hlob sawv daws, yeej yog ib yam li tus me tub ntawm no hais lawm ntag na. Yog hais tias peb tsis muaj siab daws tej teeb meem ntawm no, peb yuav nyob tsis tau rau ntawm lub zos ntawm no lawm. Yog hais tias tej teeb meem ntawm no peb daws tsis tau, ces peb nyob mus los peb kawg tuag tag xwb. Yog li es peb yuav ua li cas no mas, txiv xeeb laus los yeej pab tsis tau peb hlo li lawm thiab lauj. Yuav mus hais txog tus txiv xeev laus no ua tus dab tsi no, kuv xav mas tej teeb meem ntawm no yeej yog tshwm sim los ntawm txiv xeev laus thiab xwb no. Vim rau qhov hais tias ib ntus no txiv xeev laus tsev neeg los yeej tsis muaj neeg mob kiag li, tiam sis mas cov neeg nyob hauv lub zos no yeej mob tuag yuav luag tag li lawm. Tiam sis mas ua cas txiv xeev laus tsev neeg ho tsis muaj mob ib tug li, nej xav mas puas txawv thiab mas. Yog ib yam li tus txiv ntxawm ntawd no hais lawm ntag, tus txiv xeev laus no nws yeej tsum nrog leej twg koom tes tso dab tuaj rau peb lawm xwb. Vim rau qhov hais tias ib ntus no txiv xeev laus nws muaj nyiaj heev li lawm lauj, thiab nws yeej tsis zoo li tus qub hlo li lawm hos. Nej cov ua niam ua txiv sawv daws saib seb puas zoo ib yam li kuv hais thiab. Raws li kuv xav mas yeej yuav tsum yog ib yam li nej sawv daws hais lawm xwb ntag. Vim rau qhov hais tias ib ntus no tus txiv xeev laus ntawd nws yeej coj txawv heev li lawm thiab tiag lauj. Yog lawm tiag, yog lawm tiag, kuv nco qab lawm. Nej sawv daws sim ua zoo xav seb, txij li thaum muaj ob niag India ntawd tuaj nyob rau hauv peb lub zos, ces peb lub zos txawm cia li muaj tej niag teeb meem no los lawm lauj. Nej sawv daws sim xav seb puas zoo li ib yam li kuv hais no mas. Yog lawm tiag lauj. Yuav tsum yog ob tug India ntawd tso dab tuaj rau peb lub zos no lawm xwb tiag tiag li ntag na. Vim rau qhov hais tias txij li thaum ob niag ntawd tuaj, ces txawm cia li muaj tej niag kab mob dab tuag no los rau hauv peb lub zos lawm. Yog lawm tiag, yog lawm tiag na lawm. Yog li ntawd peb sawv daws yuav ua li cas peb thiaj li paub tseeb hais tias yog ob niag India ntawd tso dab tuaj rau peb no mas? Yog nws zoo yam li nej sawv daws hais tiag, nej sawv daws tsis txhob poob siab. Kuv muaj ib lub tswv yim zoo lawm, ces tag kis kuv mam li hais peb sawv daws ua kuv lub tswv yim ntawm no, yeej yuav tsum paub hais tias yog ob niag no tsis yog. Ces ua cas yawg Xis Das nkawd ib niam txiv txawm cia li maj nroos tuaj mus pem txiv xeev laus lawv lub tsev. Tiam sis nkawd twb tsis paub hais tias yawg Vam twb tuaj nyiag xauj nkawd ua ntej thaum uas nkawd yuav mus rau puag pem txiv xeev laus lawm. Yeej yuav tsum yog ob niag no tuaj mus cuag txiv xeev laus xwb ntag, cia kuv sim lawv qab mus saib soj. Hnub no kuv nqa cov nyiaj no tuaj rau koj raws li wb tej lus cog lawm ntag. Cov qhov neeg nyob rau nej lub zos no mas ruam tshaj plaws li. Yog hais tias ua mus ntxiv thiab ua mus ntev, ntshe peb yeej tsum nplua nuj xwb xwb li. Koj yuav tsum npog tej teeb meem ntawm no kom zoo, tsis txhob pub leej twg paub hais tias peb yog cov koom tes tso dab tuaj rau lawv, lawv thiaj li tsis paub na. Yog cov nyuag no tiag tiag li los sav? Cia kuv sim mus hais rau cov hlob lawv sawv daws seb lawv hais li cas xwb lauj. Lub caij no mas sov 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 heev li lawm thiab tiag. Cov txiv hlob sawv daws, yeej muaj tseeb li nej hais, kuv tau mus soj pom ob niag India ntawd mus rau hauv txiv xeev laus tsev. Kuv tau hnov lawv sib tham hais tias tos cov tib neeg nyob peb lub zos no tau tag los vim yog ob niag India ntawd lawv koom tes nrog txiv xeev laus tso dab tuaj rau peb lub zos no tiag. Thiab lawv tseem hais tias cov neeg nyob peb lub zos no mas ruam heev li, yog hais tias lawv ua lawv txoj hauj lwm no mus ntev, ntshe lawv haj tseem nplua nuj sab no thiab tiag. Kuv yeej kuv hais lawm, nej sawv daws sim rau xav seb zaum no peb yuav ua li cas. Yog nws muaj tseeb li ntawd tiag, peb yuav tsum tau rhuav tshem ob tug India ntawd, thiab peb yuav tsum tau muab tus txiv xeev laus ntawm no coj los mus tau txim xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias peb tseem tso mus ntev thiab, ces peb cov neeg nyob hauv lub zos no kawg tuag tag xwb. Yog li ntawd, peb yuav ua li cas no mas peb thiaj li yuav rhuav tshem tau ob tug neeg India ntawd? Vim hais tias nkawd cov txuj ci mas siab heev li. Cov neeg nyob peb lub zos no twb tsis muaj ib tug muaj txuj ci siab npaum nkaus li nkawd. Yog li ntawd peb yuav ua li cas thiaj li rhuav tshem tau nkawd? Nej tsis txhob txhawj, kuv paub lawm hais tias leej twg yuav pab tau peb. Tus tib neeg kuv hais ntawd, nws muaj txuj ci siab heev li, nws yeej yuav tsum pab tau peb xwb. Koj hais li ko, tus tib neeg koj hais ko, nws yog leej twg thiab nws lub npe hu li cas, nyob rau qhov twg, yog ua cas koj paub nws thiab no? Tus tib neeg ntawd nws lub npe hu ua Mas Das. Nws yog kuv ib tug phooj ywg uas zoo heev li nyob rau yav puag thaum hluas. Tam sim no nws tau tsiv mus nyob rau puag pem hav zoov lawm, thiab nws mus nkaum nyob rau puag pem ib lub qhov tsua uas loj heev. Cia kuv mam txhib ob peb tug hluas mus caum nws tuaj pab peb. Yog hais tias nws tuaj txog, nws yeej yuav tsum rhuav tshem tau ob niam txiv India ntawd xwb xwb li, thiab tom qab ntawd peb mam li muab tus txiv xeeb laus no coj los mus teem txim. Neb mus nrhiav kuv tus phooj ywg Mas Das zaum no mas, neb yuav tsum mus peb hnub peb hmos thiaj li txog nws nawb. Nws nyob rau puag pem hav zoov xwb, nws nyob rau ib lub qab tsuas uas loj heev li. Neb mus neb mam mus nug cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv, tej zaum lawv yuav paub thiab lawv yuav qhia neb hais tias tus phooj ywg Mas Das ntawd nws nyob rau lub qhov tsua twg. Ua li ntawd hlob. Yog li ntawd ces wb mus lawm hlob, ob peb hnub wb mam li rov qab los. Mus no ces saib xyuas neb ob tug kheej nkaum zoo thiab nawb mog. Ces nkawd txawm tuaj txog rau ib lub zos, nkawd thiaj li tau nug cov neeg hauv zos no hais tias lawv puas pom ib tug neeg lub npe hu ua Mas Das. Lawv cov neeg nyob rau hauv lub zos no los kuj paub tus hu ua Mas Das no zoo kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau qhia kev rau ob niag mus ntsib Mas Das. Cas lub pob tsuas ntawm no es yuav loj ua luaj li os? Wb yuav ua cas paub hais tias tus uas txiv hlob nkawd wb tuaj nrhiav ntawd nws nyob rau qhov twg no mas? Yog li twb tias, cia es wb sim mus nrhiav seb puas pom nyob rau puag saum hauv roob saud xwb lauj. Nyob zoo txiv hlob, koj puas yog Yaj Mas Das? Yog kawg, neb tuaj no neb muaj hauj lwm dab tsi os ob tug me tub? Twb yog wb hlob Kaub hais kom wb tuaj coj koj mus pab peb lub zos xwb os. Tam sim no hauv peb lub zos muaj teeb meem loj heev li lawm. Yog hais tias wb tseem coj tsis tau koj mus pab peb lub zos thiab ces ntshe cov neeg nyob hauv peb lub zos kawg tuag tag xwb os. Neb puas yog hais kuv tus npawg Kaub uas puag thaum wb tseem yau yau wb ua ke ntawd? Thiab yog ua cas rau neb lub zos, ua cas npawg Kaub ho hais kom neb tuaj raws kuv thiab no? Ces nkawd kuj txawm piav ib puas tsav yam uas tau tshwm sim nyob rau hauv lawv lub zos rau yawg Mas Das mloog. Yog li ntawd, thaum uas yawg Mas Das nws tau mloog tag nrho, nws thiaj li tau kam mus pab lawv lub zos nyob rau zaum no. Yog tias nws zoo ib yam li neb hais tiag, kuv mam li mus pab neb los tau.